Hey, bonjour à tous, aujourd'hui on se retrouve sur la vidéo analyse du chapitre 219 de Chainsaw Man qui est sorti hier, et pour le coup c'est un énorme chapitre qui vient de sortir, et je dirais même l'un des meilleurs chapitres depuis longtemps. Et directement on perd pas de temps et on se lance instantanément dans la review et l'analyse de ce chapitre. Et ouais, pour le coup ce chapitre il est vraiment très gros, et vous pouvez voir du coup sur la miniature que j'ai mis bien quelques panels que j'ai fortement appréciés, et bien pour le coup on va se lancer directement sur la partie review du chapitre. Et donc directement on commence très fort dans l'action avec, en fait je le rappelle, Chainsaw Man qui a tranché la tête du démon mort de Famine et de l'hybride en fait en désobéissant afin de ne pas dévorer donc Asa. Et donc on remarque déjà que Yoru est immédiatement de retour en fait, et que c'est notamment principalement sa force qui lui permet de revenir au pouvoir, j'imagine, vu que elle a réussi à y revenir en quelques secondes. Et ensuite on est de retour dans le monde fictif, et donc Asa qui gueule sur Denji et qui lui dit pourquoi tu ne m'as pas dévoré, et Denji simplement qui répond que il ne peut pas contrôler Pochita, et que Pochita il a un esprit à lui et il agit en général selon un petit peu les actions qu'il souhaite. On a donc une Asa totalement démoralisée, et on a un Denji qui réfléchit un petit peu et qui parle notamment probablement d'ailleurs du démon feu, qui lui avait dit que un jour ou l'autre il allait devoir faire un choix crucial et qui allait bien fortement être important pour lui et pour son futur. Et donc Denji l'a amené à réfléchir en fait que selon son contrat avec Pochita qui est de vivre une vie normale, en fait le seul moyen pour lui au final de vivre une vie normale comme le veut le contrat et donc Pochita, ça serait de créer un monde à lui, un monde où enfin il peut vivre normalement, entre guillemets, donc un monde normal. Mais ça c'est bien sûr très intéressant, et on y reviendra sur la partie analyse. Et on a donc Denji du présent qui invite Asa à le rejoindre dans son nouveau monde. Mais Asa bien sûr lui explique que ce n'est pas possible parce qu'il y a Yoru en elle qui est l'un des plus forts démons de l'enfer et de la terre. Et elle dit donc que ce démon l'empêche totalement de vivre avec Denji. Et Denji lui dit que simplement que lui aussi il a à moitié un démon avec Pochita, et que si jamais Yoru fait des siennes, Pochita serait là pour la défendre. Et on est de retour dans le monde réel, et avec beaucoup de surprises on remarque que Yoru a en fait sauvé le démon mort, donc elle lui a remis la tête en place, l'a remembré en gros, et elle lui explique que faut éviter de tuer le démon mort à tout va, tout simplement parce que j'imagine que si elle se sent menacée, elle peut à tout moment activer son pouvoir que, je le rappelle, elle ne contrôle pas. Et ce pouvoir-là, ça serait vite la mise, simplement parce que il peut tuer tout le monde. Et on a le démon mort qui, en fait, simplement la remercie d'avoir sauvé, parce que, en fait, elle tient beaucoup à la vie. Un contraste assez important pour un démon qui incarne la mort, et qui, en fait, lui explique que simplement, elle avait trop hâte d'aller à la fête de son école, et que, elle ne désirait, absolument pas mourir. Et donc, comme Yoru a sauvé le démon mort, elle va tenter de transformer le démon mort en fait en une arme. Alors on verra ensuite par la suite si cette action là aurait pu mener à quelque chose. Bien sûr c'est très intéressant ça, et ça même avance vers un fond assez important de Chainsaw Man, et notamment du pouvoir de Yoru. Est-ce que Yoru aurait été capable de transformer le démon mort en arme? Mais bien sûr on n'aura pas la réponse, parce que Pochita intervient avant que Yoru puisse transformer le démon mort en une arme. Et donc Pochita a en fait démembré encore une fois le démon mort, n'écoutant pas du tout ce que Yoru lui avait dit au début du chapitre. Même pire, il est actuellement en train de la dévorer, et on analysera ça un petit peu parce que les panels sont assez construits de manière assez brutale, je trouve. Il faut vraiment bien regarder pour comprendre ce qui se passe, mais du coup on a Pochita en train simplement de dévorer le haut du corps du démon mort, et on a Yoru totalement paniqué, notamment parce qu'elle n'a pas réussi donc à faire une arme du démon mort, mais surtout parce que qui dit manger le démon mort dit notamment que la mort ne va plus exister dans ce monde, et qu'on a la confirmation à droite que Chainsaw Man a avalé la sœur de Yoru, donc le démon mort, et qu'il n'y a plus de mort dans le monde actuel. Et donc Yoru totalement paniqué, énervé notamment, on le voit sur ce panel là, parce qu'en fait ça veut dire que la guerre qu'ils se sont lancés à la base serait une guerre sans fin, parce que du coup aucun des deux ne pourrait mourir actuellement, et il va donc falloir remédier à cela en fait si Yoru veut réellement battre Pochita, puis ensuite faire une guerre infinie, parce qu'on le rappelle, une guerre infinie, en fait, parce qu'on lui rappelle la mort, qu'on le rappelle bien sûr, la disparition de la mort, ça convient totalement à Yoru. Le problème c'est que avant cela, elle avait d'abord dit qu'elle allait simplement rétamer Pochita, et donc Chainsaw Man, mais le problème c'est que si il y a plus de mort, ça paraît compliqué. Et donc on finit sur ce chapitre avec une Yoru totalement vénère envers Chainsaw Man, et il y a un petit peu de fratrie entre guillemets là-dedans, parce que mine de rien il vient quand même de dégommer sa sœur, alors que à la base elle voulait justement qu'elle reste en vie, parce qu'elle avait besoin entre guillemets de ce qu'elle incarnait pour
tuer Chainsaw d'abord. Ok, donc maintenant passons à la partie analyse, et du coup pour commencer cette petite analyse, je me suis dit qu'on allait pouvoir parler de cette fameuse troisième option. Et bien en fait dans ce chapitre, ce qui est très intéressant, c'est que on avait notamment parlé dans la dernière vidéo qu'il y avait en fait deux options pour Denji et l'avenir du manga. C'était que soit tu laissais Asa vivre, mais que du coup Yoru elle restait dans le monde, et que ça allait fortement compliquer en fait l'univers de Chainsaw Man, et notamment le plan du démon mort, parce que le démon mort n'aurait pas pu se suicider dans Chainsaw Man, parce que sinon ça voudrait dire que les humains ne peuvent plus mourir, mais qu'il pourrait y avoir encore de la guerre et donc de la souffrance à l'infini. Ensuite l'autre chemin, c'était en fait que tu tues Asa en tuant le démon de la guerre notamment, et donc ici tu suis le chemin entre guillemets de la mort, qui est donc cette fois-ci la mort peut partir entre guillemets en paix, se faire dévorer par Chainsaw Man parce qu'il n'y aura plus de guerre, bien que on avait parlé notamment d'autres démons nocifs à ce projet du démon mort, et ça on y reviendra bien sûr un petit peu plus tard, mais j'en parlerai encore. Et donc tu suivais donc entre guillemets la création d'un paradis pour Denji, mais sans la personne qu'il aimait réellement. Et du coup en fait on nous sort un petit peu une troisième option sortie de nulle part, mais c'est pas vraiment une troisième option, je dirais plutôt que c'est une option 2.5, parce que tu suis en fait littéralement le chemin du démon guerre. Et en fait c'est une option vraiment à l'extrême pour le coup, c'est que tu laisses Yoru en vie, mais en simultané tu tues le démon mort. Et donc ça forcément on n'y est pas réfléchi, parce que on va notamment parler de l'image que renvoie le démon mort dans ce chapitre là. Mais on ne pouvait jamais imaginer que le démon mort puisse se faire dévorer en fait. Et donc j'aimerais notamment parler un petit peu de ce qui s'est passé avec le démon mort dans ce chapitre. Et en fait cette option 2,5, je me demande si elle n'était pas prévue un petit peu entre guillemets depuis le début. Parce qu'on le rappelle en fait à un moment le démon mort avait entre guillemets convoqué Denji dans une école pour lui exposer son plan. Un plan dont on n'a pas pu avoir un seul mot en fait, parce que simplement ça a été coupé pour maintenir le suspense. Mais donc je me demande s'il n'y a pas vraiment un plan du démon mort derrière tout ça, parce que pour le coup en fait le démon mort ici renvoie une image un petit peu ridicule. On a un peu de la pitié pour ce démon qui est pour le coup été présenté comme le démon le plus fort, qui a même été introduit depuis les premières pages, les premiers chapitres du manga, et qui est introduit en fait comme un boss final entre guillemets qu'il faut absolument éliminer si on veut que l'humanité ne périsse pas. Et dans ce chapitre là en fait c'est un petit peu un contraste avec tout ce qu'on pouvait penser d'elle depuis le début, c'est qu'elle paraît vraiment totalement inoffensive, vraiment on pourrait presque la comparer à un humain littéralement, parce qu'elle a aucun pouvoir, là on en a vu rien du tout, et pour le coup ça a l'air vraiment d'être un humain, simplement qu'on peut lui remettre la tête qui a été découpée, mais elle est vraiment totalement inoffensive, et elle nous émet même une image de pitié, voire elle paraît totalement ridicule, parce que la meuf, c'est clairement entre guillemets un jouet pour Yoru, parce que la meuf ne réplique pas, et le pire c'est que elle dit simplement qu'elle ne veut pas mourir. Elle a réellement des sentiments très très humains pour un démon qui est le plus fort de tous en fait. Et pour le coup ce panel juste en bas, alors pour ceux qui n'ont pas les textes, en gros ici Yoru dit que désormais tu m'appartiens en fait. Et ce panel là il m'a fait pas mal penser à un panel dans Berserk, donc je sais pas s'il y a des gens qui lisent Berserk, et d'ailleurs je sais même pas si c'est une référence ou pas, mais pour le coup ça tilt assez rapidement. C'est tout simplement cette image là qui m'a fait grave penser, et qui est pour le coup assez représentative, donc voilà, une petite référence ou je ne sais quoi. Et donc cette comparaison là, tout ça pour dire que réellement on nous montre ce comparatif de domination entre guillemets, ce comparatif de force, et qui s'est totalement inversé à la base. On voyait le démon mort comme un démon un petit peu comme Makima, qui croyait beaucoup les choses, qui était vraiment dans l'ombre, qui travaillait beaucoup dans l'ombre. D'ailleurs même le personnage de mort incarne justement cette discrétion et cette intelligence un petit peu, parce que de base elle avait usurpé l'identité du démon famine pour pouvoir planifier des choses dans l'ombre et en même temps tâter le terrain, etc. et être dessus. Et là c'est totalement déséquilibré, d'où cette petite comparaison là. Donc voilà, je sais pas ce que vous en pensez, n'hésitez pas à me dire si vous trouvez ça cohérent ou non. Et pour le coup, ça me fait une petite transition pour la seconde partie de cette analyse, qui va donc porter sur le monde sans mort qui est désormais créé. Tout simplement parce que du coup Denji a Pochita a avalé le démon mort, et donc ça a éradiqué la mort dans le monde. Mais qu'est-ce que ça peut bien faire du coup pour la suite du manga, qu'est-ce qui va bien pouvoir se passer? Et en fait premièrement, je pense que la disparition de la mort
a été entre guillemets donc planifié. J'en ai déjà un petit peu parlé, mais pour moi c'est une réelle stratégie du démon mort et c'est une stratégie qui a pas mal de sens parce que du coup, à mon avis, le démon mort avait prévu que Yoru allait être vraiment très très balèze pour le coup. Assez balèze pour mettre tout le monde en difficulté et notamment elle. Et en fait, ce qui est très très bien avec la disparition de la mort maintenant, c'est que de 1, Yoru ne peut plus faire de victimes. Certes, elle peut encore les faire souffrir, mais techniquement, il y aura plus de morts. Donc, entre guillemets, plus réellement de pertes, il n'y a pas vraiment besoin de s'inquiéter. Si le démon mort disparaît, il peut rien avoir derrière elle en fait. Et notamment, ce qui est très impactant avec la disparition de la mort, c'est qu'on le rappelle, Yoru a fait un contrat avec les habitants, enfin, Yoru a fait un contrat avec les dirigeants de la Californie, il me semble, qui était donc que à chaque fois qu'elle mourait, c'était un habitant de la Californie qui mourait à sa place. Entre guillemets, je sais pas, il y a combien d'habitants en Californie, mais elle était bon pour survivre à des centaines de milliers de fois, voire des millions, je ne sais pas. Et maintenant, comme il n'y a plus de morts, en fait, littéralement, tu ne peux plus avoir ton pouvoir de régénération. Parce que du coup, tu te fais trancher la gorge, mais tu ne peux plus tuer un humain pour revivre. Donc maintenant, tu te fais trancher la gorge et ta gorge, elle est tranchée. Ce qui fait donc que Yoru est désormais un démon sans pouvoir de régénération. Pouvoir de régénération qui était très problématique justement dans le combat, ce qui empêchait notamment Pochita de tuer Yoru. Mais vous me direz maintenant Yoru ne peut plus être tué, ce qui est non problématique et ce qui peut paraître un non-sens entre guillemets. Mais ce que je pense qui peut être fait, c'est que tu affaiblis totalement Yoru, tu la mets en état de nuire entre guillemets, puis ce que tu fais c'est que tu recraches le démon mort. Alors là l'interrogation, et donc c'est sur ça que repose entre guillemets la crédibilité de cette théorie, c'est que est-ce que Pochita est capable de recracher de son plein gré? Et en fait ce qui me fait d'autant dire que le démon mort a réellement en fait un plan fixe, c'est que en fait le démon mort a un petit peu une motivation dans la vie qui est simplement en fait d'aller à la fête de l'école et rencontrer donc ses copines une nouvelle fois. Et ce qui me fait dire du coup qu'elle s'est volontairement laissée faite manger, qu'elle est volontairement en fait simplement inagissante, c'est que si c'est réellement ce que tu aimes, c'est tes copines et ta fête à l'école, en fait tu ne vas pas te laisser dévorer et tu ne vas pas laisser plein de démons malveillants surgir dans le monde parce qu'il y a plus de morts. Et c'est pas parce qu'il y a plus de morts qu'il y a plus de souffrance, il y a plus de guerre, etc. Et du coup, en fait, certes, tes copines elles peuvent pas mourir, mais par contre elles peuvent souffrir. Et donc là où je me dis que c'est un peu incohérent avec le fait que la mort se serait fait simplement dévorer sans qu'elle le souhaite, c'est que si vraiment elle comptait sur ses copines comme elle le compte maintenant, elle se serait pas laissée tuer en fait. Parce que pour le coup, si vraiment tu étais désespéré, il valait mieux tuer tout le monde et donc laisser mourir tes copines en paix entre guillemets, plutôt que te faire dévorer et les laisser se faire souffrir à l'infini en fait. Donc voilà, j'ai réfléchi un petit peu comme ça, je sais pas si ça réfléchit comme ça des démons dans Chainsaw Man, mais pour moi ça me paraît plutôt cohérent et c'est assez crédible notamment donc de s'appuyer sur ça pour dire que le démon mort a encore quelque chose derrière elle, mais surtout je pense pas surtout que le démon mort soit décrédibilisé à ce point là. Je pense que c'est une technique entre guillemets de manipulation, tu vois, pour nous montrer que le démon mort est décrédibilisé, tu vois, pour nous bait entre guillemets, puis après la faire revenir en mode badass ou en mode surprise, tu vois. Mais donc je n'y crois pas du tout, je ne crois pas du tout à un monde sans mort pour l'éternité ou je ne sais quoi. Elle va revenir quand, je ne sais pas, mais en tout cas elle va revenir. Ok, et donc maintenant passons au troisième point de la vidéo, qui est c'est quoi un monde normal? Qu'est-ce qu'un monde normal, qui est notamment le titre de la vidéo. Et j'ai mis cette partie dans le titre là, parce que je trouvais ça assez représentatif du chapitre, qui repose notamment sur, le fait que Denji a fait donc ce 2,5e choix en fait, qui est donc de créer son propre monde, un monde entre guillemets où il pourrait vivre une vie normale, donc un monde normal au final. Mais ce qu'on peut se demander c'est qu'est-ce qu'un monde normal au final, parce que en fait ce monde normal là, il se pourrait très bien que ce soit pas du tout un monde normal aux yeux des autres, notamment aux yeux des lecteurs, et ça crée encore une fois en fait un très gros malaise, et il y a souvent ce malaise en fait dans cette dimension parallèle, c'est parce que ces personnages-là ont des conversations assez lourdes, qui sont un peu décrédibilisées par le fait que Denji soit perçu comme un enfant, mais surtout parce que Denji a vécu. On montre ici un Denji, en fait on est censé avoir un petit peu de pitié pour le personnage de Denji, mais en général les conversations qu'il a portées sur les 2-3 derniers chapitres sont souvent assez lourdes. Et en fait qu'est-ce que ce monde normal pour Denji? Déjà ça serait tuer Yoru.
et surtout bien de réussir à laisser Asa en vie. Et donc de ce côté-là, on n'a pas du tout de réponse, c'est mis totalement en stand-by, on ne sait pas vraiment ce qui peut être fait pour cela. Et donc dans ce monde normal, bah t'as aussi la possibilité notamment de tuer le démon mort. Mais en fait, si tu tues le démon mort, ce qui est assez problématique, c'est que tu vas devoir tuer tout un tas d'autres démons si tu veux réellement ta vie entre guillemets normale, sans souffrance, pépère entre guillemets, comme Denji l'a toujours voulu. Parce que si tu tues le démon mort, en fait, bah, y a pas mal d'autres démons qui vont devenir assez problématiques. Et donc tu vas devoir taper pas mal de démons comme, je le disais souvent, le démon souffrance, ou encore le démon guerre, donc comme Yuru, ou encore par exemple le démon vieillesse, le démon éternité, qui c'est notamment des assez gros soucis si jamais on ne venait plus à mourir. Mais le problème, c'est que ce monde-là, en fait, c'est un monde normal, entre guillemets, un peu utopique. Un monde normal qui paraît, en fait, tellement loin pour cet univers-là, que je pense qu'il est inaccessible, en tout cas, on veut nous faire croire qu'il l'est totalement. Et c'est pour ça que je me mets souvent à me poser la question de pourquoi ça serait forcément un monde normal comme celui-ci et pas un autre. En fait, qu'est-ce qu'il envisage comme normal? Est-ce que réellement il a le même sens de normal que nous? Qu'est-ce que c'est que ce monde au final? Un monde sans guerre, sans mort, mais est-ce que il a réellement envisagé les autres possibilités? Est-ce qu'il a réellement pensé à tous les autres démons qu'il y avait derrière? On ne sait pas. Et peut-être que sa normalité, il va devoir un peu s'asseoir dessus et bien revoir ses ambitions, en fait, simplement. Et peut-être que ses désirs, souvent, sont pas possibles. Et donc, on va conclure cette vidéo avec la 4e et dernière partie, la suite. Qu'est-ce qui va se passer, du coup, dans les prochains chapitres? Alors, ce chapitre-là, pour le coup, j'ai l'impression que c'est un chapitre assez fermé, entre guillemets, parce que du coup, il nous montre directement le choix que veut emprunter Denji, et donc on a déjà plus trop de doutes, entre guillemets, sur bien les choix à prendre. En fait, entre guillemets, il a déjà fait un très très gros pas vers la direction de sauver Asa, en fait. On est presque sûr que Asa va survivre, en tout cas c'est la volonté de Denji et de Pochita, et donc si Asa ne survit pas, ça sera principalement de la faute de Yoru. Comme je l'ai dit, j'envisage notamment une suite avec un démon mort qui va revenir, un démon mort qui a un plan, un Pochita qui a peut-être réalisé le plan du démon mort, en tout cas Denji en fait avait connaissance du plan et Pochita l'a mis exécution, ce qui est possible, ou bien il a mis exécution de manière involontaire, et dans ce cas le démon mort aurait prévu bien plus loin notamment. Mais du coup le démon mort, je pense qu'elle va revenir, mais il y a un très gros problème du coup, c'est sur la théorie. Certes, tu Tamasa, il y a nouveau la mort, mais il y a un gros problème, c'est, encore une fois, comment tu arrives à diviser Yoru, Tassa, et pour le coup, encore une fois, ça c'est très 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 compliqué, on n'a pas vraiment la réponse, j'ai pas vraiment de théorie là-dessus, pour le coup, je sais pas du tout comment ça peut être fait, et je pense même pas que ça peut être fait en réalité. Donc à voir comment en fait ça va être amené. Est-ce que réellement on va tenter de les séparer? Est-ce que Yoru va s'auto-délier d'Asa, ce qui est aussi possible? Mais perso, je suis toujours d'avis que si on suit en fait cette suite que j'ai prédit, je pense que notamment Asa est condamné, ou bien Yoru reste en vie avec Asa, mais je n'ai vraiment pas de suite où j'envisage que Asa arrive à se délier. En tout cas, j'ai pas vraiment de solution. Donc n'hésitez pas à me dire en commentaire ce que vous envisagez. Et si jamais vous envisagez une fin heureuse, entre guillemets, où Asa est délié, comment ça serait passé, comment t'aurais réussi à emmener ça, jusqu'à où ça serait allé en fait pour qu'on en arrive là. Ça m'intéresse pas mal, sachant que j'ai pas trop d'idées à ce sujet-là. Donc voilà, c'est déjà la fin de cette vidéo, j'espère que vous l'avez apprécié un maximum, j'espère qu'elle vous aura beaucoup aidé à comprendre ce nouveau chapitre. N'hésitez pas à mettre un petit like, un commentaire, à vous abonner, etc. Et surtout, à me dire vos théories, etc. Ce que vous avez pensé de l'analyse, etc., etc. Et du coup, on se donne rendez-vous la semaine prochaine, encore une fois, chapitre semaine prochaine, mardi 16h. Du coup, on fera notamment une petite vidéo analyse à mon avis, parce qu'en ce moment, on est dans un sacré temps fort, et il y a de quoi faire une vidéo par chapitre en général. Voilà, du coup, on se dit à la prochaine pour une nouvelle vidéo. Ciao!